Is me sé Albany Warchu, bhna me sé an síl vegan. Leabhar idir veganach ilteangach atá hééis díal ar fud na tíre. An chaibhim siad is orlam ná cócracht agus bácail agus sprálam bheith chud idir nó le chéile freisin. Tá ansímam a gcuirsaí fintriíochta agus is as an dá ghénéis sin a dás an síl vegan. Is mála mo cheard maiall go dtíir teansom a bheith cruthaíoch agus ma héana chud an núil faoi mo chud éidir agus faoi mo chud cócraachta. Dóla me go leor mo chud sciilní cócraachta anseo Somála bhaim mhuaid agus maidir leis an bhígánachas dóla me rionsá ó mo chara agus mo chomhlachaí an Ní Lochlainn agus freisin ón Idirlín bhaid cníomhí timplachtar ar nús Greta Thunberg. Fan me inspirad chalát idir córatí le mo chara áine, físeán agus smuointe a rionsar ar líne, tástal agus tríal an seo Somála, tá inspirad le fáil chalát. Dúnam iireacht am a legan go leatíobh chola seachtaine le haid idir nó a thrial amach nó idir nó chuir le chéile agus tuile tástal íon sa gisteanach. Bhíonn me tríal COVID nó a chuir le chéile agus me gur bheith gaibhrúach cos ar blas a bheith chorb dámach siad meascaí le chéile nó cócráilte le chéile nó bácailte le chéile agus sin tríal amach agus mula mála amach can amacha ach má haíonn selam tríal am ríiste agus airm rid a cínt agus sin aibríonn se amacham chud is múgan am. Is uirlis éifichtach on leabhar chun ólas a Skype agus daoine chud ar an ólas faoin bhígánachas. Bhí sé mar visioning ón tús or don thuirt go bhígánachas agus a Skype faoi bheán na Gaeilge agus sílim gur aidiling eisníana. Bhí grúpang a gobar le chéile me héin an Ní Lochlainn agus Ifní Chulainn. Daiblim go má le chéile cé gur ábhar pasisiún na bhí an romsa bhí an bhirteile an fashion tá faoi chomá. Bhí go leor cúnaing ó bhúntaí na scala freisin. Tá ma héis pí go mo chraí chud a seasta leabhar seo. Tá neirid passionam gan ábhar agus tásúnach degann sé an trasna sa leabhar. Tá héis na údantí fád atá chuirteach am a gobarid, tásúlam go dtígan daoine an gráta am gan leabhar agus gan tionscna bhar fad. Bú bhrálam leannach leis i gairid teanir tá maní sinne. Maidir leis a vintriíocht, bú bhrálam an síl vegan eáil a fás agus ferbert duna dulchan cín ar an bhígánachas agus an Gaeilge. Tá muidig ar spáins gur féidir cruthaíochta úsáid chun gnóhhainú agus fiú slí bethehaint amach. Ná fág do chud cruthaíochta i d'óge, lean leis, dun ferbert agus nátag sus. Breanarmsa, tháinig mórá gan chócracht agus darmeisteach an gnólacht rathúla. Más féidir lom saoine is féidir leatsa. Is me sé alba agus seo a tar mo chud cruthaíochta.